Ante tangsi media korte ingjir lapen nelitum dak KSA Manja head branch along klem rapet dam rapet, korte ingjir do-an aphrangsi kardom pajirlo, kardom. Lasi kedamtang arni KSA Inglongpho pu haladak Khonari Kathar arong along jitu mane KSA Inglongpho aphan jitu Manja head branch aphan rat aso along abang KSA Inglongpho atum kevang pensi rong nangkipri, hem nangkipri pu. Halaso lapen kether kehap pu alam abangke, lam abangke ahok kali. Athe nelitum KSA Inglongpho ahin pen abangke halaso alam abang nelitum thangnat kachini ave, lapen knowledge ave pen laso a-case along abangke. Lasi arni sita nelitum humri damlo haladak, lapen lasi haladak tame langpar nelitum tame ako chepi damsolo, lapen halatum aphan tame pachepi aphan nelitum than damlo hadak. Lasi nelitum KSA Inglongpho ahin pen abangke thang kacherap lapen kacheto avepin lang haladak, lasi halaso abang abangke hoitu alangtum chinidet mansi dak charju charju pen nelitum amonit inutnat ta KSA Inglongpho abangke haladak abangke kacherapdun laso alam kelong abangke ave. Lasi neli lamthe abangke la-an. Lapen aro do-an, lapen chorchor salang kadokave chetongdun kadokave latum kadokave lamthar kelong pen nelitum Manja a-branch asaikhi ahem along lamthar chepi pon ingtung, lasi kadokave neli nelitum lok do charli asong pen abirta longdet pen aphi nelitum humridun pen kadokave laso homoisa kadokave nelitum kelangdun, kangkrungdun, kangsaidun lapen kadokave alam lar kelongdet pen aphi nelitum laso alam aputhak nelitum media korte angno jaije aphrang nelitum laso alam aputhak kadokave ingsamlo pusi mathapon. Seta laso homoisa kadokave alam atomon kejapon asapso kekeknap mate asapso nongno nangkele ham alam aputhak nelitum lamthar non neli chepi ingtung, lasi non nelitum dak lo charli asong dorak sarang non neli laso lamthar chepi kangtung menalo. Nelitum lo charli asong pute aphrangsi neli nelitum Central Committee do, District Committee do, lapen Branch Committee do, Branch Committee ateng pen nelitum chingvai chingsai pensi laso alam aputhak nelitum aphrangsi arnisi vet setame langdunlo, langdun pen laso alam aputhak kadokave lamthar longlo, lamthar long pen nelitum arpu kedo lapen abangphu dolor lapen cholar chorlang lapen Khonari Kathar arat aphan longle mate rong along palongnei mate duty palongnei pu pen nelitum laso alam aputhak komatsi laso angbong along laso homoisa mate laso alam aputhak konat pensi kevang ma pulo lapen laso homoisa atum langdet pen aphi laso homoisa along kadokave angtan pen pusi bang pu nelitum thanlo, nelitum humridunlo lapen laso humri alam along ke alangli Sonju Phangcho alanglisi adangpi pen along ani chiri penang namlo pusi pu. Laso kenam along pen nelitum humridun pen konsi ahok ma konsi ahok ma alam aputhak nelitum langdet pen aphi nelitum rong asar do pasar lapen chojor cholang alam hi alam nelitum pen lamthe en pon pen Khonari Kathar asor aphan nelitum alangtum aphan ta birta lamthe en pon pen laso alam aputhak nelitum long pen kadokave lam bak, kadokave nelitum longle rong alangtum rong along palong nangji alangtum arong do pu nelitum chingki chethan pen konsi ahok ma laso aputhak nelitum kadokave alang pulai so paklang pen alangtum isong so. Tang asai choklempo pura hem phule po kok chesa phapong ahutsi hala Khonari Kathar arong rong mi sengbong pu hala jaga dobom alangli Richu Tuki kadokave do abang sabra aso abang Mongol Terang asopo Mindar Terang abangsi alangli kopine avo aphan kachotot ho, laso avo kachotot kopine laso avo ajoine pensi alangli hadak sabra abang vo chunget pachekoi masi alangli asapso pu kamatha along palele pen asapso pu ingri pahi pa lasonsi do. Amatsi nelitum laso alam chinidunde seta bang than alam seta lalang vang pen asabra aphan arjuje pen pen ketheng pangcheng loklo, arjuje pen pen thengrelo, ari keng thengpetpet aphi laso alam aputhak aning sam birta kelong abangke hadak lason hom aghotna dolo pu nelitum neli birta kelong neli ha HDP biya alongsi do laso. Birta longlo lason lason pulo. Anat nangtum chingvailo nangtum akam kejut-etlo, nelitum kadokave nanglangdunlo pu nangtum chelang-en tha pulo. Laso kachelang pen aphi adap birta kelong ke ahok Sonju Phangcho alangli hadak alangli bagan along pachihon asabra aphan thengdet pu alangli case sonni sonthom pi pusi arjulo. Laso alam nelitum arjulonglo pen do thekthe sang thekthe nelitum chenang rapet DC office bel ateng pen nelitum cheparju pen direct thana humri damsi ahok pansi ahok ma lang ahoklo. Asarbura aphan Manja thana in charge alanglitum la OC aphan alam lalang prana pidun ateng ke ahoklo, asarbura areng solo. Ake langdun tha lapen adai kedo abangphu aphan pradak pen neping nangsi dak thana alam manangji pu nangpuru. Amatsi nelitum abang langdunpo pusi chepudunlo. Laso pen aphi nelitum ahokpet keso abang aphan langdamlo. Langdamdet pen alangli penang an solo. Lasi asarbura abang ta nelitum kelangdam ta laso case aputhak kadokave 2000 case le, la pilo 2022 la adap achiklo abangke February chiklo 2017 adap nelitum hadak palilo. Asarbura aphan langdamlo. Langdamdet pen aphi chevangthulo, ladak abang a-oso aphan Manja thana aposo nangthap veklo. Nangthap thot pen aphi nelitum kadokave chingvaisi lason kechokchelo, lam laso aputhak jongsi ahokpet lapu rong rup angbong pen jongsi lapu ketha baret pulote labangke nelitum kevang alam abangke nelitum chokchedetji Karbi Anglong, Karbi Anglong, Karbi Hiyan Asong angbong. Nelitum jongsi cherai pon thekthe pulote Karbi arat aphan abangke nelitum rai pon thekthe pulote nelitum si kechokche do, nelitum chingvai pensi laso aputhak thana damlo. Lapu guardian hanglo, lapu kephove guardian ta hanglo. Sonju Phangcho aphan arjulo, itum chingki thanlo. Case abang uthai nangji, lapen areng so asarbura aphan prapjin pen kethengvek a-oso asarbura lapen a-guardian atum se chelang pon pen asarbura aphan apran pame nangji. Nelitum pudunlo, pudet pen nelitum chingki chingvai chingvai chingsaidet pen asarbura aphan, a-oso aphan nelitum thana pen vandet ahem thondun koklo. Thondundet pen aphi 17 tarik arni ingsam 3 baji apor abangke Lamukhu along ha ladak chibong chingsaidet langdet pen aphi pini nelitum chetheklonglo, hadak hem kirpri along ke nelitum methang dan neli sorni ave, lapen nelitum dundun setame hadak ke methang methang asai dore, laso asai dore pen ajoine nelitum hadak thang chinidunde, seta aphi birta longlo, hem kirpri kadokave lapen ke komane komane vangsi hem kirpri pusi pu ta neli birta kelong abangke hem kirpri arni ke jongjong aphan Sonju Phangcho ta si chedun pusi arjulo. Tangte rat angno alam, rat angno akoi abangke lo charli asong mate KSA, Inglongpho, metheng to, richikip pu alam klang pen lo charli asong aphan alanglitum nongno kejo labangke neli ta jongjong neli ahin pen lo charli asong aphan ala diya changji lapen ako haladak alangli alanglitum lo charli asong pen ko-ansi keklem kedam alangtum asai ko-ansi angdeng mong ma labang alangtum arjuje pin pen, pachetak te pin pen lo charli asong nangdun, alangtum si thana thap nangji, alangtum lo charli asong neli ahin kadokave thana thap nangji abang labangke aron kalijaji. Lo charli asong ke neli property kali, neli jongjong amahang pathek kali, athema lo charli asong ke ingtangrak asong pina, Karbi Anglong along song akleng pina, song akleng pulote itum aron akan ke pin pen nelitum methang kadokave laso aputhak aron atum ta laso pusi matha pon nangji. Lasi neli ahin pen hadak ako laso logot neli ahin lo charli asong angbong ke neli vet kali seta neli men jokjak alangtum neli men taram ponsi alangli inut kejapon Manja aro along chokchedet pu nongno nangkarbok abangke neli ta charjuno daklo. Lasi laso alam aputhak neli ahokpet abangke hem kirpri along nelitum nangpaledunde. Hadak nelitum methang asai do, nelitum chun chin kemang memen manghu thumi me alam pina. Lasi Honore Kathar asor arat aphan nelitum jumili jinso do jongjong alanglitum aphan rong rup palong nangji pu pen nelitum kabor-i pen nelitum chingvai chingsai pen ko-ansi ahok nahok ma lapu lapu alam lang-et pen aphi nelitum lamklar pipi ako nelitum kadokave Dorsing Terang alangli, SGB alangli pen nelitum chingvai pen, Honore Kathar asor pen chingvai pen, lapen kesam chedai rong asar rup asar pen chingvai pen nelitum laso aputhak alangtum arong Honore Kathar asor rong rup aphan hiti mate rong anglong palong nangji pu chingvai pen chiri hadak achi alangtum isi asai pek nangji pu chiri pharo isi pusi halaso alam klarpi seta ko-an nang hau nelitum abangke alam klar tokdet chingvaidet pen aphi laso alam aputhak nelitum kadokave nangtum chingvai chingsai ra, Honore Kathar aphan rong pek ingnoi pu nelitum chingvai pen hadak jonai kanglo. Laso kajonai ahut kadokave nelitum penang an abangphu a-list do. Paknai jana bola. Lasi nelitum kachingvai kachingsai ahut a-list doji nelitum nangpon tu nang hote ho. Lasi halaso kachingsai ahut, kachingvai ahut kadokave nelitum kachingvai amuk kiba keseng arni kehot arni do. Pini niphai 10 tarik, 7 ma 2021. Laso arni porphai baji 1 apor pen Diphu Sri Sonju Phangcho asai hem along an Langpu Waterfalls, Pataland, Sri Sanju Phangcho lapu lapen Kania Kathar Village angbong kado kedobom longle alamki lapupu pen kevang SGB, GB, KSA lapen do kadokave chedonsar pen aber ketok alamthe Havar Raikom Amei Committee ahin pen kithikpon 21 nol aram alang along ansi pangjokpi ponlo pusi kiparai ponlo. Bangphu 21 nol kepek pon amen Bidya Teron, Longki Hanse, lapen Rodneswar Ronghang, lapen Khorsing Ronghang. Lapen hadak nelitum witness do, witness ke lake aphrangsi nelitum purhi ponpo, rong asar pen aphrangsi purhi, isi kesam asar pen, Sorgamra pen purhi ponpo, Dorsing Terang alangli do, lapen adunthu Chinthong Teron, SGB, la alangli ta kesam asar lo, SGB lo, lapen adunthu Kensing Terang, Amlukhi Terang Village, GB, lapen adunthu Sarthe Teron, Amlukhi Teron Village, GB, lapen adunthu Madhuram Teron, Amlukhi Madhuram Village, GB, lapen adunthu Samson Ingti Kathar, alangli GB. Nelitum hadak cheparai chetong pen, laso adunthu nelitum lo charli asom pen chetongdunthu abangphu nelitum do, witness do, Bishnu Phangcho, lapen KSA Bidya Sing Engleng do, lapen Sarphu Ingti Kathar do, lapen Anondo Teron non neli methang lo, lapen adunthu On Kro do, lapen Mongol Sing Timung, alangli LDC President alangli ta do. Laso abangphu nelitum lam kadokave nelitum cheparai pen aphi lamtharpi laso aputhak alangtum aphan rong asar pen atum hadak peklo, jonailo, jonai pen atum alam ingsamjin si theklonglo. Lasi laso aputhak kadokave lo charli asom aphan nelitum kadokave akoi abangke, nelitum kadokave labangke charjun dak pusi nelitum theklonglo, lasi kevang alang arni abang nelitum anso si chingvai pen nelitum lamtharpi ponthupo, lasi la-ansi nelitum pen kadokave lamthar kangtong.